Svakum, ở lục lục sợi bề mật, vừa mà sang chỉ thay mà đang tiệt nơi khnông bên đi phòng đá, cứ khi mà đang miên nơi ăn tập bọt muối nằm bay lược dọc một an, nằm bay bề mật đang ọc nia bạn đang cứ tẹt tông từ đằng đà ra chấm riêng, bích sập hi, cứ cả đài bị quạt nơi, ayu đọp trầm muối chấm nằng, ai lần này cứ quạt miên ayu សាមសិបប្រាំបីឆ្នាំតើរូបភាពរបស់គាត់មានការខុសគ្នាដល់កម្រិតណានោះចឹងប្រិមិត្តទាំងអស់គ្នាទៅស្ដាប់នៅអត្ថបទក៏ដូចជាតាមដាននៅទស្សនវិភាពតេតតងទៅនឹងរូបភាពរបស់គាត់ទាំងអស់គ្នាដូចតទៅទស្សនារូបថតកាលពីអាយុ16ឆ្នាំនិងសាមសិបប្រាំបីឆ្នាំរបស់ពេជ្រសុភាខុសគ្នាដាច់តែម្ដង តារាចម្រៀងវ័យក្មេងវ័យពេជ្រសុភាវ័យជ្រេពេជ្រសុភាគឺបានបង្ហាញនៅរូបបច្ចុប្បន្ននឹងកាលពីនៅវ័យជំទង់ចំនួន2សន្លឹកតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook នៅរសៀលថ្ងៃទី 20 ខែឧសភាឆ្នាំ 2022 នេះពេជ្រសុភាគឺក៏បាននិយាយផងដែរថាមើលរូបទាំងនេះម្ដងណាក៏សោចហើយ thêm tiền đã chia sầm nu đòi nẹ còm trâu thà play out nick cứ chia sầm nu đài bây giờ phía các bạn sẽ nơi không khác sân bỏ quát nằm bây xu từ đó fan fan cái đồ chia nẹ tiết sân từng ọt thà ta play cái này được mùi gọt chẳng hạn này nick cứ chia rụp hiệp bỏ họ bây giờ phía này ការបង្ហាញនៅរូបនេះគឺបង្ហាញពីភាពរឹងមាំនៃចិត្តគំនិតរបស់ពេជ្រសុភាដែលបានបង្ហាញនៅ រូបនេះពេលនេះគឺអ្នកនាងគឺចង់បង្ហាញភាពខុសគ្នាកាលពីនាងនៅអាយុ 16 ឆ្នាំនិងបច្ចុប្បន្នគឺមានអាយុ 38 ឆ្នាំហើយបន្ទាប់ពីបញ្ចេញនៅរូបថតទាំងអស់នេះអ្នកគ្រប់គ្រងនិងមិត្តសិល្បៈជាច្រើនគឺបានលន់មាត់សរសើរថារូបសម្រស់គឺនៅតែស្អាតហើយអ្នកខ្លះគឺស្មានថាពេជ្រសុភាទើបតែមានអាយុ 30 ដើមទេព្រោះមើលទៅគឺដូចជាក្មេងដែរ នេះរូបរបស់គាត់កាលពីគាត់នៅអាយុ 16 ឆ្នាំអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាមានន័យថាឥឡូវនេះគឺគាត់អាយុ 38 ឆ្នាំហើយអញ្ចឹងមានន័យថាខុសគ្នាឡើងច្រើនឆ្នាំមែនទែនប្រិមិត្តនេះអញ្ចឹងប្រិមិត្តតាមដានរូបភាពរបស់គាត់ទៅ ទន្ទឹមគ្នានឹងនេះផងដែរក៏មានអ្នកនិយាយផងដែរថាធម្មតាមនុស្សយើងម្នាក់ម្នាក់តែងតែមានការប្រែប្រួលទៅតាមវ័យអញ្ចឹងឯងប៉ុន្តែសម្រាប់ពេជ្រសុភាទម្រង់មុខនិងទឹកមុខមើលទៅគឺស្អាតស្រស់ស្អាតតាំងតែពីកំណើតគឺគេគឺមិនទាន់ឃើញពេជ្រសុភាចូលឆ្លោយតបទៅនឹងខមមិនកោតសរសើរនិងខ្លះចោទជាសំណួរតាក់ទង ទៅនឹងការថែរក្សាសម្រស់របស់អ្នកនាងនៅឡើយនោះទេហើយប្រិមិត្តទាំងអស់គ្នានេះគឺជារឿងរ៉ាវអត្តបទមួយដែលតាក់ទងទៅនឹងពេជ្រសុភាដែលមានន័យថាវ័យចំណាស់របស់គាត់គឺរៀងជ្រេទៅហើយមានន័យថាគាត់ចូលល្បាក់អាយុ 38 ហើយប្រិមិត្តអញ្ចឹងមានន័យថាអាយុច្រើនហើយ ធម្មតាទេប្រិមិត្តអរគ្នាមនុស្សយើងម្នាក់ម្នាក់វាមិនអាចឋិតនៅមកកន្លែងបានទេហើយមិនអាចឋិតនៅមកកន្លែងបានទេវាតែងតែមានការជ្រេទៅជារឿងធម្មតាទៅហើយអ្នកណាអ្នកណាក៏ចាស់ដែរប្រិមិត្តឲ្យតែរស់នៅអាយុច្រើនអ្នកទៅក៏ចាស់ហើយមិនមែននៅក្មេងរហូតទេក៏ប៉ុន្តែគាត់ថា fan fan របស់គាត់មួយចំនួនអ្នកទៅក៏ចាប់អារម្មណ៍ថា
bây giờ phía thầy bảo vệ chế độ bệnh men bệnh tái rút sầm rạp bạc cọt đôi chân rồng mộc rồng ấy cứ nợ sạt đôi đàm chẳng nó bệnh mệt nợ sạt đôi đàm chẳng dương từ tam đàn nợ rụp hiệp bỏ bây giờ phía cả lại cọt nợ chịu đập mũi chân nám cái đôi chi ấy là nick gọi cọt chịu sầm sầm bảy chân nám đôi tơ tơ thả tá cọt miên lẹ khả năng khóc nhẹ đôi bệnh đệch nếu rupee bạc quạt cà pì quạt nợ dụ đập làm mồi chấm bền bật đỏ khné nấy à bền bật đỏ khné dừng ai mơ tụm rồng một bạc quạt cà là pì quạt nợ dụ đập làm mồi chấm mình để thả tụm rồng một bạc quạt đôi chi mình chỉ khó khné bao màn cho mồi nâng bạch chấm này bền bật mình chỉ khóc nhẹ bao màn thế tâm rộng mộc nó cứ anh chị bạn tha tất đại là bên mình nó mà tất đại tâm rộng mộc cứ mình chỉ khóc nhẹ thế chính như tôi sẽ nói bắt đầu tiếp với mình chẳng lại nít cứ chưa tầm rung một bài cho bọn bọc con mình thấy con ở dụ xàm sập rầm bầy chân em vậy đứng với mình hay nít cả bị đọc vào mũi chân em mà giang mà nét với mình thấy thằng càng là mấy sát bài lẽ cả nạ mà nó không mấy nhớ nè bây giờ con dụ cho ra hơn châu xàm chiếc có quát sát bài chạm bọc con chẳng tầng chẳng ạ tập bọt đang miên bảo màn bản chắc bên mặt đỏ này chẳng dừng từ tạm đàn ạ tập bọt tp chỉ bằng to tiết tệ tôn tình năng dừng từ tiết sản là sự cảm mập hiệp ở bộ mặt đài chà vị trọng ủy ban nhà bàn dầm rộng một phần bình đôi từ rút nơi xa hà rõ ẩm rịch rộp khai chẳng dừng từ đăng ẩm pi ở bộ mặt đài là bỏ lục bàn dầm rộng đài bàn vị trọng ủy ban nhà ở lục bàn dầm rộng một phần bình bên mặt thông đá tế chắc chắc quạt tay anh ta bên cả nước là lực cơ đồ chứa ca sản lãnh đó cốn cứ quạt tay nhà ơi tụi bây giờ miền giấy thì tui có quạt nhà đài nâng chắc chắc bởi mình á chắc như tạm đàn từng ọc này được tới đá ra trong riêng nâng cơ đồ chứa sài bởi mình đá ra xâm đánh nâng chìa tay tạp thì có vầy khmer vầy gần đá lúc bàn nhầm rong bàn bằng hai nơi xe mà tập hiệp sự mất phép ở bốc mà đài đài là miền vây là bạn tuôn chất sập cho nam ta hỏi riêng cho mấy văn xâm rạp hộp chọc nhà con bì sốc cầm ná ớt nè khai bắt đầm bóng một tiền nơi ai thì còn phụng bình còn nhà nó cứ đừng bỏ được hà cơ đồ chì và nâng miền đồ chì ẩn co nôm xóm nụm cơm trầy nghiết nâng cường hộp chọc chỉ cho ra tiệt cứ trợ bàn riêng chọm đòi lộ bốc nâng nẹ mặt đài đòi bắt đầu đài bỏ qua đêm đó hồi bàn dùm rõng cứ tự tù tiền à lại bằng phót bởi mặt đó nè mẹ này tha bàn dùm rõng còn ở phần bình hay bốc mặt đài bỏ qua đằng nơi ai sốc cầm nào ớt nè kháng khát bắt đầm bóng nó chúng mình đây thật sự cầm nào bỏ lục bàn chìm rộng cứ nơi kháng bắt đầm bóng ở lục lục sợi ní hả rục hiệp bình mặt ọc ní rục hiệp bỏ lục ở bốc cơ đồ chí nè mặt ai bỏ lục bàn chìm rộng bình mặt phải chí sổ là quạt cứ chí đà ra xâm đánh cơ đồ chí dương tay anh ta xa khuyên quạt chí bà thị co bà thị co xâm bộ vô hà sạp rục ní bàn thọt nơi sự cầm hiệp bốc cầm bông tại bếp phái xoay nâng mặt ai vật chọp nôm nâng cường bỏ được phục chú tràn xanh tiết đâm bầy áo cốn cứ lục bàn chùm rõng tục hộp nợ phong bình lục bồ tha mộc ở rì riêng từ bó nhảy nực tật chật chữ bốc tà giấy riêng trong vị chọc ở bì bế đồn tha mình dốc đáy tay khai bốc mai ăn chật đã
mùi cút là tại mà đòn tay lục ban chim rong ban sông tô lục bục nè bà đài đài lục mình bà nờ mờ thái đòi tha cô nó cứ mình đây thà rục lỗ cứ cho đồ bộ phê đặc cách nhìn xâm rạp chì vật lục ban chim rong cứ miên phê đại di nâng cầu nơi phần bình hỏi ca nghe sẽ lập bạc tam rạch dạ á chìm xâm đánh nâng bà thi có căn tay bà mê nhật bà mê tật nhật tớ nơi phần bình còn tay chỉ rươi rươi những cái tay tìm miền khơi nơi đà ra rụng đi ở tờ lên sắp cầm nào hỏi bàn bắt đất dọc nó rụp hiệp chỉ cho ra nâng tí tăng ở nụ sao riêng rồi bọc luôn ca bì cổ mà rập hiệp chỉ cho ra nằm bây chỉ ca chạy đồng lệ tờ đó là mất xe lập bạc co có đồ chỉ phên phên rồi bọc quạt nâng nẹ con trô chỉ cho ra nẹ ta mình đang sân công Facebook phong đài chẳng mà đây thà lục bàn chìm rõng cứ quạt chụp đồ vô cách ca nghiệp tỏa khuôn nơi ai tì krong phnom penh bình mật ở khả ní hay ở bộc mà đài bọc quát nơi ai khẳng khai bạc đầm bong bà tam cả lệch mơ lâm pi sát hà nập hiệp của đồ chì rục hiệp tệ tôn tình ở bộc của bộ lục bàn chìm rõng cứ mình là quạt vầy riêng chìm nạ đài thà hai bình mật vầy riêng chìm nạ ở bộc bọc quát bạc bà chì cái tùng học chất đó bình mật á học chất sập cho nam mà đài bọc quát của riêng cha hay lục bàn nhầm rõng cứ quạt miền bộ phù miền con rùi ta hơi nập nông bình bình mật chẳng dừng tư sản nơi rục hiệp bỏ quạt bình tích tới đồng bày ở bình mật ở khí bàn đăng cổ đồ chì bàn tết sản nơi rục hiệp bà đà ở dừng tới cổ đồ chì bàn đạp nơi admin đồng bày bàn thả tị bài bình tích mình chì bà đồ hồi tiếp bình mật đồng bà ta dừng nâng chì dìm lược dược nơi rục hiệp cổ đồ chì tất cả mọi chuyện luôn tiện tông tận đà ra sầm đai sọc mai cái đồ chia đà ra chấm riêng tiện tông tận đường phần miền sông cung nơi cát làng thay nâng nâng lực dọc một an cha chung bình mà đồng bày bàn đằng chẳng nên chụp hiệu robot lục bàn nhầm rong về thì có Apple pin đời vừa hạ sập bởi vậy tất cả con chỉ về thì có đài Apple pin đời cả vừa hạ sập bạc con cứ lo phải sai trán phải mất này thì có đam mê nhất nâng cao nghe chờ anh phải mất chẳng những tạm đàn tích tiếp chẳng hạn lúc này bởi mật chỉ thì mệt rãi chẳng tiệm tông tình năng bỏ miên tiệm tông tình năng lục bàn chấm rống đại quả tự sọc tiệm tông tình năng mà đài bốc bàn vịt nơi nồm xóm nồm côm co mà đài vịt ra nằm bởi nhà con chẳng miên bỏ màn bàn này chả to chẳng xong bình chọc nơi ạ tập bọt bỏ miên mùi ni
trầm bên cho bảy mật đang ở khnì hay chỉ trong cõi sầm ở con rõ cả tam đan được bỏ bảy mật đang ở khnì sầm chia sẻ chấm buộc cả thà thi bài được bỏ trong bát cái lô miền to mình bình chật đòi bậc cả nam mũi sầm chia sẻ được trong bát đại chỉ nè an phong sầm ở con đường sầm có lục